allá y estamos en la playa. Me parece tan Estamos en la playa. A ver, ¿quién está? ¿Quién está? Vicky. No quiero hablar muy fuerte porque ya están en balances maravillosos que han hecho. No sé si escuchan los aplausos. Sí. Luis estuvo haciendo un balance de todas las coberturas internacionales que ha hecho Aire de Santa Fe en este cumpleaños número 14. Acaban de contar la cantidad de usuarios que han superado en octubre, estos más de 3.700 millones de usuarios que ha superado Aire de Santa Fe durante el mes de octubre, saludando a todo el equipo de trabajo, por supuesto. Está toda la familia de Aire acá en este festejo, en estos 14 años. Y en este momento está hablando Pita, así que nos vamos a acercar muy despacito, muy sigilosamente, y vamos a ir buscando las palabras. Por supuesto que tenemos los columnistas estrellas también. Acaba de salir recién el tridente de Qatar con la cobertura exclusiva. Esto fue una charla con todo el equipo, obviamente haciendo cobertura del mundial, que la escuchamos durante todos estos días, que allí son las 5 de la mañana. Así que vamos a pasear y a movernos. Hay mucha gente, Vicky, ahí me parece. Se ve. Hay mucha gente, Vicky. Están casi los equipos, por supuesto, de Aire. Vieron que la familia de Aire es bien grande y tiene muchísimos equipos de trabajo. Están los administrativos, están justamente todos los que se encargan del área comercial, están los periodistas, está el área digital, en este momento está hablando, insisto, Pita, en momento de balance, donde es un año donde justamente Aire de Santa Fe apuntó y apostó y sigue apostando muy fuerte a toda la estructura, pero también al equipo humano que tiene Aire. En este momento, a ver si podemos acercarnos y escuchar un poquito, si quieren, venir a acompañarnos. Vicky, como el año pasado, sí. Hubo anuncios cuando nos mudamos, por ejemplo. No, todavía los anuncios no están. Bien. No sé si ustedes... Mira, hasta Mara, podés ir mostrando a toda la familia de la Toda, porque mira, ahí mira, Cache está ahí. Qué entendido los veo. Mirá la pinta de Cache. No. Mirá la pinta de Cache. De este lado. Peló sombrero. Acá estamos en la fiesta. Alejarle un poco el micro. Alejar un poco el micro. Y yo se lo estoy dando de comer más. Sí, dame, yo lo tengo. Dale. Ahí está. Él es el que sabe de sonido, así que... Era la temática. Claro. Y pegamos floreado, sombrerito. Calale las zapatillas. A ver, por favor, quiero ver eso. Ponchá. No, qué belleza. Total. Qué look. No lo conocía así, ¿eh? Pidieron que mostremos quiénes están. Estamos acá en el parador, no sé si querés saludar. Mirá en el parador, en la playa, divinos. También. Juanchi Molina, feliz cumpleaños. Vení. Ay, qué bueno. Estamos vivos. Toda, claro. Bueno, hoy es mi cumpleaños también. Aproveché y lo invité a todos. ¿Vos querés hacer una fiesta personal? No, está bien con esto. Los invité a todos. Suficiente. No, me parece. ¿Qué onda en estos 14 años de Con Aire? ¿En qué parte te ha tocado? Yo soy muy nuevo. Yo entré hace 3 meses. Menos de 3 meses. ¿Y en qué parte te tocó? En conducción, deporte, hago de todo un poco. Y la verdad, chocho, feliz. ¿Qué pensabas que era Aire? ¿Qué se cumplió de eso? ¿Y qué es lo que estás esperando? No, creo que de lo que pensaba se cumplió todo. Uno de los medios que más crece en la ciudad, uno de los medios que es más importante, que además te da mucho lugar, mucho espacio. Y bueno, eso se dio. O sea, yo la verdad entré con una expectativa y me superó porque uno piensa que entra a hacer una sola cosa. Y no, en Aire entras y haces lo que vos puedas hacer, te dan el lugar, te dan la confianza, y eso es lo más importante. Y bueno, ahora va a seguir creciendo, obvio, olvídate. Gracias, Juanchi, feliz cumpleaños. Gracias. Bueno, esto es lo que sucede también, ¿no? Decir, la familia de Aire es tan grande y nosotros, lo de las Todas, vamos conociendo a los nuevos ingresos. En el ámbito del deporte se diría, ¿cómo es? El libro de pases, el mercado de pases. El mercado de pases. Es el nuevo en el mercado de pases. Yo soy la incorporación. No sé si buena o mala, pero bueno, una
hay corporación al fin. Bueno, bien ahí. Bueno, Juanchi, entonces dentro de las novedades, vamos a seguir pasando. Está Tarico, está Pablo de los Santos, está nuestro columnista estrella de internacionales también. No sé, pregúntenme si quieren algo. Están los chicos que nos siguen, los que están con la noche Beba, al aire. Beba Córdoba. Bebita, Flor. ¿Están por ahí? Pero están en la primera línea, súper atentos. Bueno. Acá tenemos a Sofi, que ha sido nuestra operadora un rato y la vamos a saludar. Vamos a aprovechar y la poncheamos. Ay, Ahí cuánto está. tiempo, Sofi. Otra de sombrero. O sea, Estamos en vivo, Olis, ¿cómo va? Muchos besos y bueno, ¿van a venir o no? Sí. Bueno, entonces lo vamos a esperar para Sofi, degustar. ¿cómo ha sido esta experiencia en este año en aire? Me encantó. Desarrollé un montón de habilidades, aprendí un montón de cosas y encontré lo que realmente me gustaba. ¿Qué es lo que te gusta? Hacer radio. Otra enamorada de la radio, me parece. Y sí. Total. Así es. Bueno, el resto del equipo viene después y nosotros seguimos mostrando Dale. que está toda la audiencia y todos los televidentes Muchos pendientes. besos para todos. Besitos. Vicky, mostrá un poquito ahí la escena. Estamos Después, en la parte de atrás. Mirá, ustedes preguntaban dónde está Beba. Nico Sí. Monge Están está todos en el adelante. frente, junto con Beba, o sea, el Dream Team de la noche. En este momento está en el escenario junto con Pita, Ajá. con Jessy Sáenz y con parte del equipo de recursos humanos de aire de Santa Fe. Nos vamos a acercar un poquito. Sí, dale, así dale. los pocheamos. Dale, dale, Vicky. Está muy cerquita ahí Luis Mino también. A ver si podemos engancharlo. ¿te dejará? ¿Dirá algo? Está bien Tarico también. No sé, porque viste que cuando hablan es muy... Lo estamos todos pendientes, escuchando todo. Qué lindo lugar, Vicky. Sí, está bueno. Realmente Está hermoso. fantástico. Los espero. Mirá, Y ahí- veo mucho sombrero, que la consigna ¿Viste hay que llevar. dijimos que íbamos a llevar sombrero? Sí. Tenemos sombrero para llevar también. Voy a llegar a Luis. Bárbaro. Me voy a poner aquí. Estamos en vivo, Luis. La primera vez que... Ay, qué miedo que me da. ¿Puedo saludar? No creo. No. Bueno, ya estamos con Luis. Luis, escucha una cosa. Veníamos haciendo un recorrido de toda esta familia maravillosa. Llegamos en el momento justo que hacíamos la conexión con Qatar. Una súper apuesta maravillosa. Es que el año fue una apuesta maravillosa. Perdón. Mandamos a... Que yo conté que fue Germán de los Santos a Ucrania. Sí. 21 días, pero yo fui con él porque lo que sufrí, vos no sabés lo que es hablar todas las noches con Gastón, con Germán, porque este muchachito es muy arriesgado y estaba entre las bombas, los misiles, pero fue una apuesta grande. Mandar 21 días, el único medio que estuvo en Kiev del interior del país, el único medio fue aire que estuvo en la capital de Ucrania. Y a eso sumarle, Luis, la profesionalidad de Germán, que en Germán. todo momento, cuando vos decís estuve ahí, la sensación que teníamos nosotros cuando lo escuchábamos era que estábamos cerquita, Pero sentíamos aparte, casi el olor a polvo. Salíamos con imagen en vivo, en la ruta, con sonido, como si estuviera acá en Santa Fe. Claro. Hizo cosas maravillosas. Lo que pasa es que ustedes conocen la salida al aire. Yo conozco la trastienda y las llamadas entre nosotros dos, que él me contaba la incertidumbre y la situación que se vivía. Falta de comida, no porque no le quisiera, no conseguía. Por estar haciendo un sorteo. Después mandamos a Andrés Repeto a cubrir las elecciones a Brasil, y ahora está puesta, además de Gonzalo Bonadeo, 3 chicos nuestros en El Qatar. tridente, es el nuevo tridente. Digamos, yo digo que es D'Artagnan, Gonzalo Bonadeo, y los 3 mosqueteros son Julián, Adriel y Agustín. La verdad que más el edificio. Bueno, justamente Ay, en el Dios. piso, la Tana, están Gustavo Weathers y la Tana en piso. Nos decía recién, ¿ya dio novedades del edificio nuevo? Sí. Hola Tana, hola. ¿está el Hola arquitecto? Luis, hola Luis. Pará, un segundito. Después vamos con un voucher. Ahí tenés el retorno. Sí, Tana. A ver, pará. Hola Un segundito. Luisito. Hola Tana. ¿Cómo estás, mi vida? ¿Bien? ¿Contento, imagino? Hola, ¿cómo estás? Bien, muy bien. Imagino que estás sumamente contento. Vas... 127 personas en este momento. ¿Te imaginas lo que es pensar, por un lado, lo que es este medio,
pero otro lado también la posibilidad de trabajo que se da. En un momento donde es difícil. Usted no estaba en ese instante al aire, pero yo dije que en un momento tan crítico como está viendo el país, incorporamos 27 personas. 27 personas. Recién hablamos con la última incorporación en deporte, con Juani, que aparte cumpleaños. Hoy así que también. también. Esa fue una idea brillante de los papás. Justo hacerlo nacer hoy, que estaba todo armado, los papás pensaron en esto. 27 decías. 27 personas nuevas. Y en este año también nos jugamos con el edificio. Y para que lo sepa Tana, A ver. quedarán 30 días. ¿Ya estamos? 30 días, sí. ¿De verdad? Sí, ya está mal. Lo que pasa que, digamos, en 30 días se va todo. Todo menos nosotros que estamos haciendo la tele. ¿Por qué? Porque este país es difícil en este momento. Entonces, no llegan por la importación las pantallas. Y estamos esperando, lo único que falta son las pantallas. Después va a estar todo listo el edificio. Me refiero al estudio A, al estudio B. Y van a faltar las pantallas, entonces no podemos inaugurar. Falta eso nada más. Bueno. Pero bueno, esperemos que están en algún container en el Atlántico o en el Pacífico. Bueno, pero ya sabemos. Ustedes. No, por favor, es un placer. ¿Cuántos ya llevamos? ¿4? Nosotros llevamos 3. Tres. El cuarto, y sobre todo compartiéndole un poquito de nuestros festejos de cumpleaños a todos los televidentes y la audiencia, ¿no? De Aire y de toda, por supuesto. Y Marcelo y Ezequiel creo que están en un evento muy importante. Sí, no lo dijimos nosotros, en otro evento No, importante. están en un asado, es el evento importante. No están en la ciudad. No están en la ciudad. Conocemos hace mucho tiempo, viste que sigo como siempre, no dejo hablar a nadie. No, Luis, nos acostumbramos, ¿no? ¿Quién le dice al jefe que no? Nadie. Nadie. Bueno, lo seguimos el año que viene, me imagino. Por supuesto, acá estaremos firmes. Estamos respirando el aire de Santa Fe. Y con aire de toda. En marzo, allá, en el cuarto piso, donde hay 2 estudios, el A y el B. Así que van a estar en el A seguramente. Vamos por el cuarto. Disfrutando de esto. ¿Nos toca el estudio grande o el estudio chico? No, estudio grande, estudio grande. Oh, bien ahí, Luisito. Bien. Beso grandote. Enorme. Nos vemos en un rato. Nos vemos pronto. Chau. Bueno, mientras tanto acá siguen los sorteos, por supuesto que Pita está con los sorteos a full, sorteos tradicionales, digo, de los festejos, de los cumpleaños de Aire. Me voy a parar. Gracias, Luis. Vicky, vamos a hacer ahora oficio de productor. Vamos a hacer un cortecito. Dale, vamos a hacer un corte. Y vamos porque necesitamos vender, necesitamos... Queda Ariel Tarico, nos queda Sonia Tesa, Dale. nos queda Andrés Repeto, nos queda Germán de los Un Santos, montón. nos Bueno. queda Pita, nos queda un montón de Resumí. Pero No sabe. hacemos otra salida en un rato, ¿eh? Dale. Valladolid, ¿vieron? Pero pudiste. Besito. Chau.